Di sini saya menemukan jamur yang sangat besar. Ini jamur yang sangat lumayan besar nih, hampir segenggam. Kelihatannya masih bagus. Di sini saya juga menemukan lagi. Ini dah busuk, ini besar, dah busuk, tapi ini masih bagus. Oh mantap, harus hati-hati supaya tidak hancur. Mantap. Ini masih bagus. Di sini saya menemukan lagi persembunyian kelabang atau lipan yang jumbo ini ukurannya. Wow, mantap, mengerikan.
Hujan turun lagi. Semoga tidak banjir. Hujan deras lagi dan kelihatannya mulai banjir.
Hari ini makan sama jamur hasil alam. Sedapnya makan hari ini. Menjelang maghrib ini keadaannya hujan lagi. Hujan turun lagi. Di sana mendung sangat gelap dan di sana sudah hujan.
lumayan teman-teman, dapat lumayan besar. Wow, mantap. Just akhirnya naik juga yang babon. Mantap. Dapat ikan gabus. Malam ini hujan tidak berhenti-henti, semakin deras, dan sambaran pun tidak ada. Hawanya sangat dingin, membuat saya mengantuk, ingin tidur.
Kita mencoba masuk ke dalam hutan. Kita cari jamur lagi kalau barangkali ada yang tumbuh lagi. Di sini ada sungai. Airnya sangat keruh. Di sini sungainya lumayan luas dan saya akan mencoba mencari kijing, biasanya ada. Bismillah. Bismillah. Airnya sangat dingin. Ini tempatnya sangat cocok buat kijing karena lumpurnya sangat dalam. Di sini sangat banyak sekali kijingnya. Lumayan besar-besar. Kijing ini kalau sudah berkumpul dia sangat banyak.
teman-teman hasilnya. Alhamdulillah, ini bisa buat oleh-oleh di rumah. Saya rasa cukup. Ini sudah sangat cukup untuk oleh-oleh di rumah. Mantap. Bismillah.
Bismillah. Mantap.